Ухтаын вывтіасьӧны лёк вӧчысьяс. Торйӧн нин челядь ворсанінъясын. Росзеленхозлысь уджсӧ торкалӧма нин матӧ миллион джын дон. И тайӧ абу бӧръя лыдпасъяс. Ухтаысь репортаж. Челядь паркын, медся ыджыд ворсанін, талун тупкыса. Синватӧг сы вылӧ видзӧдны он вермы. Вылысяньыс улӧдзыс гижалӧма мисьтӧм кывъяс да яндысьӧм серпасъяс. Тайӧ этша на. Ыззьӧм йӧз жугӧдісны комплекслӧн вылі ярусын секция. Ворсны тані оз позь. Выломаны упоры, да, на которые должны дети, когда залазят, да, им не за что держаться. Чегъялісны кутӧдъяс, челядьлы некытчӧ кутчысьны, ковмас ставнас разьлыны, выльпӧв пуктыны. И ог тӧдӧй, мыйӧн вежны, ваясны али оз. Талун ворсан комплекслӧн, кодӧс ӧні пежалӧма, аскиа луныс гудыр. Оз кӧ аддзыны материалӧн могмӧдысьӧс, коді вежас детальяс, то ковмас ставнас разьны. Но оз сӧмын тайӧ ворсанін вылас тешитчыны вандалъяс. Орчча ворсанінын жугӧдісны оргстеклӧ. Специалистъяс сэті йӧрисны нин лентаясӧн. Колӧ пасйыны, камераяс оз падмӧдны вандалъясӧс, но кутшӧм мераяс ковмасны. Деньги, материально, материально. Причем хорошо материально. Только деньги. Затрудняюсь ответить на этот вопрос, конечно. Ну, вообще, не знаю. Это все только, мне кажется, от сознания людей зависит. Объяснять надо людям, учить. Ну, в общем-то, сейчас вандализма, наверное, меньше стало, чем было раньше. Горзеленхоз тӧждысьӧ карса став парк да 50 сквер вӧсна. Колян во овмӧс видзис миллион да джын шайт жугӧдӧмъяс бырӧдӧм вылӧ. Талун кежлӧ вандалъяссянь воштӧмыс миллион джын. И он вермы тшӧктыны ыззьӧм йӧзӧс вештысьны жугӧдӧм объектъясысь. Все ребята, которые причиняли ущерб, да, приходили, можно сказать, сами с повинной, да. Челядь, кодъяс жуглісны, асьныс волісны, лыддисны асьнысӧ мыжаясӧн, но тайӧ сӧмын кык-куим морт. Талун кежлӧ тырвыйӧ вештысис сӧмын ӧти. Карса веськӧдлысьяс, организацияяс и быд вежӧра морт чуксалӧ ӧвсьыны яндысьтӧм йӧзӧс, кодъяслӧн киясныс лудӧны, жуглӧны остановкаяс, паркын лабичьяс, челядь ворсанінъяс. Мӧвпыштлӧй на йылысь, коді пуктіс уна вын да сьӧм, медым лӧсьӧдны карсӧ. И налӧн уджыс вермас нимкодьӧдлыны Ухтаса уна йӧзӧс. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.